Kato? Ĉu vi estas preta por butikumi? Ha? Ĉu vi estas preta? Ni butikumu. Saluton al ĉiuj, ni vodia via dio. Hodiaŭ estas tiel varme, ke la tutan tagon mi sidis ĉe mia komputilo manĝante glaciaĵon dum la ventolilo sidas apud mi kaj ventumas min. Ĉar se mi elseĝiĝus kaj ekzemple irus al la necesejo, mi tuj komencus ŝvitegi. Kaj kompreneble vi ĉiuj scias, ke mi estas tre ŝvitema homo. Sed tio ne estas la temo de ĉi tiu videoblogo. Do dum la pasintaj tagoj mi ne devas labori, do mi simple legis multe kaj spektis YouTubajn filmojn kaj tiel plu. Kaj mi rimarkis, ke dum la pasinta monato grandaj aferoj komencas okazi en Aŭstralio. Do ekzemple, vi ĉiuj ne scias, sed en Aŭstralio estas tre longa rivero kiu nomiĝas la Murray River, kaj ĝi estas tre fama. Multaj rakontoj temas pri ĉi tiu rivero. Multaj homoj uzis ĉi tiun kaj uzadas ĉi tiun riveron pro diversaj kialoj. Sed dum la pasintaj cent jaroj ekaperis apud la rivero mem multaj bienoj kaj ankaŭ sufiĉe for de la rivero mem. Sed ĉiuj el la bienoj elĉerpas akvon el la rivero mem. Kaj kompreneble tio kreas problemojn, ĉar la nivelo, la akva nivelo de la rivero komencas malleviĝi, kaj rezulte la fluo, la rapideco de la fluo komencas malrapidiĝi. Rezulte de tio, mi supozas, la oksigenaj niveloj de la rivero malaltiĝas. Kaj nun, dum la pasinta monato, kune kun la varmeco, multaj fiŝaroj simple mortis, kaj estas novaĵoj ĉie pri ĉi tiu temo. Vi povas rigardi ĉiudirekten sur ĉi tiu rivero kaj simple estas fiŝaroj mortintaj ĉie. Kaj estas tute freneze, ĉar kelkaj el la specoj de fiŝoj kiuj amase mortis havas pli ol cent jarojn aĝaj. Do ili estas verŝajne tia antaŭ longe antaŭ la bienoj mem ekaperis apud la rivero. Kaj estas freneze. Kaj kiam mi legis pri tio, kompreneble mi pensas, ni estas en tiu situacio kie Aŭstralio havas tiom multe da homoj, ke ni produktas manĝaĵon por la homoj, ke ni nun komencas vere detrui nian medion. Mi scias, ke tio jam okazas multe aliaj landoj, sed en Aŭstralio, pro la grandeco de la lando, ni estas sufiĉe sekuraj dum longe, sed nun ni vere komencas krei grandajn problemojn por la medio mem. Do laste tempe vi ĉiuj verŝajne scias pri la batalo ne parolata, unu ĝi estas parolata, sed ne vere okazanta inter Usono kaj Ĉinio. Kaj simple okazas pro tio, ke Ĉinio komencas ekonomie, politike kaj tiel plu leviĝi. Kaj rezulte ĝi kaŭzas problemojn kun Usono, ĉar neniam en la historio de la mondo povas dumlonge esti du grandaj potencaj nacioj. Unu devas detrui la alian aŭ io alia. Se vi rigardos simple al la historio de nacioj, kiam estas du potencaj nacioj, la plejparto de la tempo ili batalas ĝis unu el ili mortis kaj kolapsis kaj la alia venkis. Kaj mi nun temas, ke ni nun estas en tiu stato de la mondo, kiam eble post dek jaroj aŭ dek kvin jaroj estos granda batalo inter Usono kaj Ĉinio. Kaj multaj homoj diris, nu, tio ne okazos, ĉar Usono bezonas ekzemple bezonas Ĉinion kaj Ĉinio bezonas Usonon. Mi honeste ne povas vidi, kiel la mondo povas eviti tion. Se vi rigardas al Usono, la generaloj kaj la politikistoj ĉiuj parolas pri ĉi tiu fakto, ke Ĉinio estas tre danĝera lando por Usono. Kaj se vi rigardas al Ĉinio, ĉar mia edzino estas ĉinino, la samaj aferoj okazas en Ĉinio. Do ekzemple politikistoj kaj generaloj en Ĉinio diras, oh, ni devas invadi Tajvanon, ni devas krei pli da, mi ne scias, armiloj kaj tiel plu. Do ambaŭ nacioj pretigas sian popolon por estonta milito, kaj kiam vi faras tion, estas preskaŭ neebla por eviti tion. Kaj kompreneble mia edzino estas ĉinino, do mi timas tion. Kaj precipe pro tio, ke en Usono preskaŭ 40% de Sidnejo estas ĉinoj, do ni ĉiuj
iomete ie subconscie timas ke granda milito ekos inter Usono kaj Ĉinio. Mi ne scias kio estus la rezulto de tiu milito, sed verŝajne estos multaj problemoj, ĉar se vi rigardus al la historio de militoj antaŭaj, ekzemple kiam estis milito inter Japanio, Aŭstralio, Ĉinio kaj Usono kaj tiel plu, en Aŭstralio multaj japanoj simple estis arestitaj kaj tiam poste ili estas tenitaj en prizonoj tre for de la popolo ĝis la fino de la milito, kaj tiam ili estas liberigitaj. Kompreneble, mi havas edzinon kiu estas el Ĉinio, kaj mi timas, ke tiaj aferoj povas facile denove okazi. Kaj honeste, la historio de la mondo ne donas al mi tiom multe da espero pri tio. Do mi ne scias, mi simple volas priparoli tion, ĉar estas timeto por mi. Kaj jes, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi invados vian landon.